Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Majid, "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, "Falan tajida li sunnatillahi tabdila, wa lan tajida li sunnatillahi tahwila." Wa fi ayatin ukhra, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Kabile kadar Dec Bidec TV fúnoinna báiyain bóinain beggúnore salam ar dua. Añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Nizor házaro kutahi, házaro jehalat, házaro kamzurir foreyó onorar samne hoyekkán hotá rakíbolla aiccí. Iín siñça siṭṭa kissú hotá, kintu beci Kuran hádisore samne rakí hoibor erada goijjí, beggín incállah kimoti óibo. Fottekkán hotá tá gour fikir gorónor hotá. Iín aziya ekku dine hoóir ba niyuzor moto gorí en no, bolke iín kissú age lóti fikirar maidde asé, ar kissú morhum janab mastor Muhibbullah sáfor entekalor fore ibar zibáfe mardar goijjé, iín dehónor fore lóti foida óiye. Ar kissú hás gorí social midiyar báiyain zará YouTuber asón, taráre hétab gorí hoóir, "Ad-dinu an-nasiha", din hoóde háir hoóin nam. Aiyé aziyar ze mouzu, zeddúr fare eddúr vidiyore ar ekzon foijjonto foóñsaibolla niyot goríban. Foóilar hotá óilde, Kuran ayat zibá Suratul Ambiyar 105 nombor ayat, ibár rucnir maidde endilla aró ayat ól asé, iínor rucnir maidde zodi uggúa koumor uruj edde zowalor kaháni ki, ki asbabor duara uggúa koum tiki táke, ki ki asbabor duara dóngco ói zagói. Ei befare húlasa zodi hoitó zai, Bárotor foóila wazire taalim Maulana Abul Kalam Azad rahimahullah, ibár uggúa sóñço mozmun asé, "Qaumon ki uruj zawal ki kahani Abul Kalam Azad ki zubani." Yani ze honó uggúa koum uor mikká hoñtte zai, ibar fosti, odofoton, tonozzuli hoñtte ó, ibar torokki hoñtte gore, iínor kaháni Allama Abul Kalam Azador zobani ibar muke hoiyé de eriya. Beci lamba mozmun, húlasa hoitó gile, ibar maidde Maulana morhum e ayat zibá onorar samne raikké, Suratul Ambiyar 105 nombor ayat, ibá loiyóre estedlal goijjé, fura mozmunor maidde e hotá hoitó saiyé de ki, Suratul Asr loiyóre estedlal goijjé. Allah subhanahu wa taala duniyai solaibolla ze nizam raikké, nizame takwini buli hoó, yíanor maidde ekkán jinisor uzu gom gorí héyal goríyore faisala goijjé. Zaga zaga hoiyé, Allah subhanahu wa taalar kissú sistem asé, "Falan tajida li sunnatillahi tabdila", tuñí kolima wala óiyo, ar zon kafer hoiyóre Allar takwini sistem ibá no bodolibo. Takwini sistem hámica ek dhoilla táibo. Duniyai solonor sistem zibá asé, ibá hámica ek dhoilla táke, kafer ók, musolman ók. Maze moidde dehá za kafer tái giyói, mumin duniyaittú tobá ói giyói, bála bála kobila giyói. Hóraf hóraf ziínore añára kafer buzí, boddin buzí, ítara e duniyair moidde abad ói táki giyói. Waja ki? Waja óilde Allah subhanahu wa taala e ayator Boni Israilore hétab gorí hoódde, "Walakad katabna fiz zaburi min ba'diz zikr." Zoburor moidde bibinno ayator fore, hotábattar fore e hotá zikir goijjé de ki, tuáñrare hoói diyé de ki, "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Ei zominor malik óibo de cúdu añár ebadot guzar manúic ól, yani ibadiyas salihun, bála manúic ól, nekkar manúic ól. Saleh aró saleh óde zibá nizore gafel no rakíyore ar ekzonor faida gore, nizor hók borabor raké, nizor befare elóm beggín raké, nizor hókukat ólore thík raké, nizor jinis ólore thík raké baade ar ekzonore faida foóñsa. Tóile húlasa Maulana morhum e hotá hoiyé de ki, nafeiyot duniya yíanor moidde tiki táibolla corto. Ehón añára hoitó saidde, aró ei nisor ayat zibá asé, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Allah subhanahu wa taala hámica zomana fottek koumolla ek dhoilla no raké. Te ei añára zodi ayat inor rocnir moidde báfi zai dóile koum, Rohingya koumor aziya ei báfe zeçé zai eçé odofoton, tanazzuli, sisi kiyólla óiye. Yián báfi soón accíl de añárar koumor moidde ki nafeiyot nái. Allar zominor moidde añárar dara honókkán nofa cáyed no foóñser holla. Yián zodi añára fottek zone báfi sai, añára nizoré nize hoddúr nizor sotár moidde giyói, añárattú ki ki hamol fa zar, bála ham, nizor bálai ham, nizor ahérat banaibólla to alok hotá, ar ekzonor nafiyat duniyair moidde facóbottí ze arekzon asé manúic, forósi asé, ítaralla ahle duniya ólolla añára ki gorit fari, ítarattú añárar dara ki faida foóñsit fare? Zodi endilla kissú faida no foóñsit de óile, ba añárar moidde arekzonoré faida goríbolla salahiyot nái de óile, sóale no boni de óile, bála no boni de óile, nize yó bála no, arekzonoré faida no foóñsar óile, koum ibá yián ayat ibár dara e hotár geranti fa zar de ki koum ibá ze honó koum ók no thíkibo duniyair moidde. Duniyair moidde warasotor silsila Allah subhanahu wa taala aziya no duniyai banaiyé de ettoloti jari raikké, ekzon aibó arekzon zaibói. Ehón aiyér de ibá aiyér kiyólla komotat, zar de ibá zargói kiyólla, mori zonor de giya murad no yián tu, duniyair malik bonon. Komota ekzonor átottú zargói kiyólla, ítar komzuri ki, aiyér de ítar kúbi ki, yián báfi soón sa. Yián óilde ekkán hotá. Dusra hotá óilde, hás gorí zeéñttoloti mastor Abdullah sáfor yián, yáni acán accíl de endilla ekkán ham óiye, yiánor dara fura koum bafat foijje, cúdu Rohingya koumor moidde mosala yián nái. International community ólor átor moidde uddú ei mosala loiyóre beci bafa sintat, Rohingya koum loiyóre bafa sintat. Hone maijje ki goijje yián Allah subhanahu wa taala zane, maijje de ítara zane. Yar fore sorkare zodi, Bangladec sorkare tahkik gorer de óile bála bafe, ze bafe dilcospi dahár, tóile ento bair óibo. Yar ag foijjonto eçe baire sillonor dara honókkán no óibo. Yián arekzonor zimmadari loiyóre tanatani goijje hon óibo. Dhaktore moloir fotuwa der, moloiye dhaktoror prescription leker, ailla zaiyóre aillar haz gorer, ailla zaiyóre aillar haz gorer, endilla óiye fán óibo. Hás gorí nosiyot goittó saiyum de, honókkán hóbor hoó de yián, ze honókkán góthona góitte yiánor hóbor don, malumat don, information donor nam hóbor. Zoruri no de hóbor yián fúnor fottek juzi ba kulli ettefak rakón. Honókka manúice nokol gorer de óile, añí manúic ibár hotá loiyóre furafuri ettefak railam, na ettefaki no rakí, en no. Hóbor, hóbor, maze moidde endilla za óiye ta age solai diya goré, yiánor nam hóbor. Há, ze zagattú loiyó e zagar háwala diyóre. Yiánor nam hóbor. Samne ola báfi loibo, yián bála na hóraf. Arekkán hotá, Mastor Muhibbullah sábore hone maijje yiántu aijjó confirm no, yekini no, subut aijjó fa no za. Há, kissú elzamor uore sorkaror zimmadari asé, ei bafe gura gura fuain hodún dórer, za dórer, ítara to oinno kissú zane buli ba oinno kissúr moidde to meharot raibo buli acá gora no zar. Cúdu ekkánot bade ziyán Rohingya kemfor moidde ege za ó, sóñço sóñço fuain dóriyóre elzamor moidde lagei de. Yar fore yó Mastor Muhibbullah sábor ze foribare eteraz gorer ba Mastor Muhibbullah sábor sóñço sóñço kilip ba tolottu zaher oren hoó, ín zonni hotá, yekini hotá no, zonni dolil loiyóre honódin ibáfe silla-silli gorí no fare. Ze YouTuber ól barbar yar age hoiyí, yián tuhumot. Zodi tuáñr edde íbar dormiyanor moidde zarar nam pec gorór, zarar sóbi pec gorór, sóñço zodi dilor moidde kunakunna táke, ziyánor dara íbar nam hoói dila ba tuáñttu honó subut sára íbar fotó lagai dila YouTube or moidde, social media r moidde, yián nocor ói giyói, hoto zonor átot ek sáñte giyói, Allah zane. Zodi manúic íba ei zorito asé te hottákandor moidde, kotolor moidde murtakeb de yiánor subut zodi onottú no táke de óile, yián tuhumot, yiánor dara kiyamotor din dóra zaibo. Etolla ze honó giyar moidde to hotá hóbor hoiyóre nokol goron asan. Ibáfe sóbi pec gorí direct tochhis gorí don, manúic uggwáre thík gorí don, yián bout boro guná. Yar fore zodi zebáfe elzam laga zar, yián zodi sóhi ó ARSAr uore, Tóile ARSAr bái tarare uggúa dini bái hísafe nosiyot goijjón de, onorar sámne ki ibáre maron baade oinno honó torika no accíl? Onora ze jihade islami hoiyére ze mukawama, nizor maa boinor izzotor bodola loibolla ba hefazotolla hoiyére ze decór moidde giyón, ek to ki jihad Bangladecór zominot no, ókule zolor ékule. To onorar karjokormo zin kirdar asé, inor uore manúic ki gorí no, bórosa rakí no fare. Sóñço sóñço, gura gura, gundha candha ba zebáfe kiyól zalla duniyai fura tong ói giyé Rohingya crime ól goitté goitté, endilla becbák manúic zaiyóre ARSAr name hoiyóre zolot góliyóre ite ebáfe sódoicco dabi gorér, ARSAr loiyóre tar rabeta asé hoiyóre dabi gorér. Boro boro alem ulama óle Islamor name mosail ól ba kissú sonde cuba goijjé de óile ítare tappor maror, suar maror, garir fisót gorí thanor. Ar ebáfe honókkan giya sára Mastor Muhibullah sáfor uore goddarir, koumor sáte goddarir elzam lagaiyóre uggúa maron ba ibá Mastor Muhibullah no, arekzon ók, uggúa ekkán zan maronor dolil adilla ki, ujuhat ki? Tuáñr Kuran hádis, tuáñrar uggúa boro tonzim hoór, zar moidde boro muháddes ól giya ól beci asé. Sai añára zeddúr lekáfora goijjí, eddúr ebbe hom goijjí. Uggúa dolil sai, tuñí eibáfe uggúa manúic mara zade, eçe honókkan sobut fa sára tuñí kotol goríbar. Ar sobut faileyó kotol gorónor zimmadari to tuáñr no. Tuñí ki Emarote Islami kaim goijjó Bormar moidde? Faáror bútore Emarote Islami kaim goijjó de né, eibáfe manúicoré maron. Yar fore ki faáror baire Bangladecór moidde, kempor moidde Emarote Islami kaim goijjó, eibáfe cásti donor? Hon aine, hon dolile, Kuran hádisor hon tukurar dara endilla bafe, nirmom bafe manúicoré hotta gorónor jowaz fa za? Iyá ekkán.